Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Raditu billahi wa rabba wa bil islami dina. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Para pendengar muslimin muslimat dimanapun Anda berada, didoakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberkati, melindungi, membimbing kita ke jalan yang diridhoinya. Agar saki baki umur yang ada dapat kita manfaatkan dengan lebih baik daripada umur-umur yang telah kita lalui. Hari ini insyaAllah kita akan teruskan siri kajian kita berkaitan dengan mahabbatullah wa rasulih. Dan kita masih bicara tentang ayat-ayat yang berkaitan dengan bagaimana meraih cinta Allah. Bagaimana dan apakah usaha dan amalan yang patut, yang mesti kita lakukan bagi membolehkan kita dicintai, disayangi, dirahmati oleh Allah. Bagian terakhir yang telah beberapa siri telah kita pelajari sama, orang yang akan mendapatkan jaminan cinta, kasih, sayang daripada Allah adalah mereka yang bergelar Al-Muhsin. Jamaknya Muhsinun. Perbuatannya disebut ihsan.
Setelah beberapa siri, 1-2 siri yang telah kita pelajari sama tentang orang ini, sifat ini, dan kita bercadang untuk menambahkan uraian lebih lanjut tentang perbuatan ihsan yang pelakunya disebut muhsin, dan mereka adalah tergolong orang yang amat sangat disayangi, dicintai oleh Allah. Hanya yang perlu saya ingatkan buat diri saya sendiri khususnya, bahwa kajian kita berkaitan dengan ihsan ini, yakni kajian yang bersifat praktikal, bersifat amali. Artinya, apa-apa yang kita pelajari ini tidak atau kurang bermakna atau bahkan tidak ada artinya tanpa kita beramal dengannya. Jadi bicara tentang ihsan, sebenarnya kita lebih bicara tentang beramal, bertindak, bukan sekadar berteori. Bukan sekadar berteori. Apatah lagi ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi yang bicara tentang ihsan, yakni bicara tentang tindakan, amalan. Ihsan itu kan dengan tindakan, dengan amalan. Bertindak, berbuat. Dan yakinlah kita, setiap kita diberi kemampuan dan keupayaan oleh Allah untuk melakukan ihsan ini. Oleh karena ihsan ini suatu perintah Allah, ibadah yang merangkumi pelbagai aspek kehidupan. Ya, pelbagai aspek kehidupan. Karena ihsan sebagaimana yang telah kita jelaskan sama, jadi kalau umpamanya kita kata aku berihsan kepadanya umpamanya, ahsantu ila fulan umpamanya, aku ihsan kepada fulan umpamanya. Apa maksudnya? Ai ausaltu ilaihi ma yantafi'u bihi. Aku berbuat ihsan kepada fulan, maksudnya aku menyampaikan kepadanya, memberikan kepadanya apa-apa yang bermanfaat baginya. Itu ihsan. Jika ucapan kita kepada orang lain itu memberi manfaat pada dia, kita telah buat ihsan. Bila perbuatan kita memberikan manfaat pada orang lain, itu namanya ihsan. Tindakan kita, perangai kita, tingkah laku kita. Bila kita ada kuasa, polisi yang kita telah tetapkan, yang kita terap dan laksanakan, memberi manfaat pada banyak orang, itu ihsan. Itu sebagaimana difahami oleh Imam Al-Qurtubi dalam kitab beliau Al-Jami' li Ahkamil Quran, boleh dirujuk di sana. Sebab itulah saya ulangi sekali, bicara tentang ihsan bukan bicara tentang teori semata-mata, bukan bicara tentang kefahaman, tapi tentang tindakan. Sehingga boleh jadi
seseorang yang mungkin belum faham apa itu ihsan dari segi pengertian, definisi, takrif, bahkan dalil ihsan mungkin juga dia belum tahu. Terminologi ihsan itu pun apa dia tak reti. Tapi boleh jadi ia telah melakukan ihsan. Telah melakukan ihsan. Karena ihsan itu lebih kepada tindakan. Sebaliknya, orang yang walaupun sudah tahu apa itu ihsan, mana dalilnya, apa definisi dia, bagaimana pengertian dia, faham. Bahkan jika diadakan ujian tertulis, ada ujian lisan, lulus dengan cemerlang, sekalipun. Tapi belum tentu ia beramal, mengamalkan ihsan. Bukan maknanya pemahaman kita tentang ihsan itu tidak penting, bukan begitu maksudnya. Tapi jika sekiranya lah saya tunjukkan, faham apa itu ihsan dari segi pengertian dia, definisi dia, secara teori, secara ilmiah faham hatta dalil-dalilnya. Tapi tidak bertindak, tidak beramal. Ihsan tidak dilakukan. Sementara B mungkin tidak tahu pengertian ihsan karena tidak belajar barangkali. Dalil tidak tahu. Saudara-saudara kita yang ada di kampung, mungkin di pedalaman yang tak benar, tak tahu. Tetapi, Masya Allah, dia dah buat ihsan. Dalam pergaulannya, tidak menyakiti orang. Setiap yang dilakukan memberi manfaat pada orang. Dia sudah muhsin. Dan jika contoh ini, katakanlah, contoh ini katalah kita jadikan panduan untuk kita memahami, Allah lebih suka kepada biru. Kenapa? Dia telah melakukan ihsan walaupun mungkin belum faham apa itu ihsan itu. Yang sudah faham. Qurannya tahu, hadisnya tahu, tapi tindakan tak ada. Sebab ihsan, saya ulangi, ia lebih kepada satu tindakan. Perbuatan. Walaupun, jangan salah faham, pemahaman tentang ihsan, pengertian tentang ihsan, ilmu tentang ihsan juga penting. Tapi lebih penting pada itu, tindakan. Sebab, kata Imam Al-Qurtubi, ihsan itu yakni kamu menyampaikan, memberikan kepada orang lain sesuatu yang memberi manfaat pada orang itu. Ada orang lapar, lalu kita bagi makanan. Ihsan itu. Ihsan. Ada orang dahaga, kita bagi minuman. Ihsan itu. Ada orang kebingungan, tak tahu arah jalan, lalu kita tunjukkan jalannya kerana nak cari rumah seseorang. Itu ihsan. Dia yang sekecil itu. Yang itu. Ucapan kita, perbuatan kita. So ihsan dan orang dipanggil muhsin, dia ini orang yang sentiasa apa yang keluar daripada mulutnya, keluar daripada matanya, keluar daripada fikirannya, keluar daripada tangan dan kakinya, dimanapun ia berada, jadi siapapun dia, sentiasa memberi manfaat kepada orang lain. Ingat, jangan lupa hadis Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia yang paling baik itu Nabi kata, yang paling banyak memberi manfaat dan kebaikan pada orang lain. Itu dipegangi itu. Sehingga kalau kita boleh gunakan bahasa agak keras, tajuk ihsan ini bukan tajuk yang boleh jadi modal untuk perdebatan, bukan. Karena ini bukan teori.
Perdebatan antara A dan B. Bicara tentang apa? Ihsan. Ini bukan untuk diperdebatkan, untuk diamal. Bahkan saya katakan tadi, ada orang yang mungkin belum tahu dalil ihsan, tapi perbuatannya sudah muhsin. Subhanallah. Ini luar biasa ya. Ibnu Qayyim, ya, kenapa saya ini begini ya, saya ingin menambahkan penjelasan tentang makna ihsan yang ada dalam ayat-ayat yang tersenarai dalam muka surat 37 ya. Saya sampaikan dahulu. Muka surat 37. 1 sudah, 2 sudah, ketiga tu yang terakhir. La junaha alaikum in talaqtum nisa malam tamassuhunna. Ya, itu kaitan dengan perceraian, tapi tajuknya bukan tajuk tentang rumah tangga. Tajuk yang di belakang tu mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin. Itu ada ihsan, kalau ihsan. Kemudian ayat yang kedua, alladzina yanfiquna fis sarai wad dharra wal kadhimin al ghaid wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka orang yang muhsin. Kemudian sambungannya dalam ayat selepasnya agak panjang, masih dalam surah Ali Imran tu. Muhsinin. Saya pernah sampaikan tempoh hari, kalau di dalam ayat yang ke-236 surah Al-Baqarah, di situ ada dua kalimat ya, yang mungkin ada persamaan tapi hanya berbeda, jadi mata'an bil ma'ruf, memberikan bid'ah dengan ma'ruf, dengan baik. Haqqan al muhsinin, itu hak bagi orang yang berbaik. Apa beza antara ma'ruf dan ihsan? Kita telah pelajari sama ya. Ma'ruf itu berbuat baik kepada orang lain walaupun dalam hati ada rasa tak suka pada orang itu. Dalam hati kita ada rasa tak suka kepada orang itu, tapi kita tetap mampu berbuat baik kepadanya. Nah, kebaikan yang kita lakukan kepada orang lain dengan hati yang tak suka, itu namanya ma'ruf. Jadi kalau Al-Quran kata amar ma'ruf nahi munkar, amar tu mana menyuruh kebuat baik, itu maknanya sampaikan kebaikan itu, suruhlah orang lain buat begitu, walaupun orang yang kita ajak buat baik itu orang yang kita tak sukai. Sampaikan ma'ruf itu walaupun pada orang yang kita tak suka dia. Ajak buat baik walaupun orang itu orang yang kita tak ngam. Itu namanya amar ma'ruf. Jangan kita hanya menyatakan kebaikan kepada orang yang kita suka. Bukan. Kalau kita hanya menyatakan kebaikan pada orang yang kita suka, yang ngam dengan kita, sekepala, itu belum amar ma'ruf namanya. Sebab ma'ruf itu maknanya melakukan kebaikan hatta pada orang yang kita ada rasa tak suka. Contohnya dalam ayat ini. Dalam kes perceraian, suami yang menceraikan istri, kes tolak ya. Perceraian yang dijatuhkan oleh suami namanya tolak. Perceraian yang diminta dituntut oleh istri namanya khulu. Tolong itu dipahami, dan saya tidak bukan itu yang kita bicarakan ya, tapi saya ingin memberitahu, saya tolong dibezakan istilah ini. Perceraian yang dijatuhkan oleh suami kepada istri yang berpunca daripada istri namanya tolak. Perceraian yang diminta oleh istri yang berpunca daripada kesalahan suami, kekurangan suami, namanya khulu. Nah, dalam ayat ini cerita tentang tolak. Suami menjatuhkan cerai pada istrinya berpunca pada istri. Macam mana tolak berpunca pada istri? Ya, bahasa mudah yang selalu saya gunakan.
Suaminya dah jadi suami yang cemerlang, gemilang, terbilang. Hebatlah maknanya. Tanggung jawab. Malahnya istrinya asyik hilang. Istrinya asyik hilang. Coba dalam kes seperti itu, siapa yang teraniaya? Suami kan? Suami teraniaya. Tak teraniaya macam mana? Dia sudah menjadi suami yang paling hebat. Yang sebenarnya istri itu merasa bertuah. Tapi istri asyik hilang. Jadi suami yang teraniaya. Jika suami sabar dengan perangai istrinya, ridho, sabar, lapang dada, walaupun ia teraniaya, tidak mendapatkan haknya sebagai suami. Walha ia telah menunaikan kewajipannya sebagai suami. Ya, sabar aja lah. Tapi jika suami tak sabar, maknanya merasa terus-menerus dirugikan, aku dah lakukan segala kewajipanku, tapi kenapa aku tak mendapatkan hak aku sebagai suami? Kan merasa dirugikan kan? Allah bagi kuasa kepada suami untuk menceraikan. Itu namanya tolak. Pertanyaannya, bila suami menceraikan isteri, ya sekalian, agak-agak dalam hati suami itu ada suka atau tak suka? Kan dia tak suka kan? Mesti tak suka. Macam mana suka? Dia tidak menunaikan, istrinya tidak menunaikan kewajipannya. Sehingga dia gagal mendapatkan haknya. Sementara dia sebagai suami telah melakukan seluruh kewajipannya. Sehingga istri mendapatkan haknya. Jadi hatinya mesti tak suka. Walaupun hati suami itu tak suka pada istri yang diceraikan, sehingga ia menceraikannya, Allah kata, tetaplah buat baik kepada istri kamu. Perbuatan baik yang kamu silakan bagi suami, walaupun hatimu tak suka, bagi mid'ah. Mid'ah itu memberikan sejumlah harta pada istrinya, walaupun hatinya tidak menyukai. Nah, kebaikan yang dilakukan oleh seseorang kepada orang lain, sedangkan dalam hatinya ini ada rasa tak suka, itu namanya ma'ruf. Sehingga, kalau kita balik perkataannya, ketidaksukaan hati kita kepada seseorang tidak boleh kita jadikan alasan untuk kita tidak berbuat baik kepadanya. Hebat tak hebat? Hebat. Wah, itu ma'ruf. Kemudian di situ hakon al muksinin. Apa pula muksinin? Ihsan pula. Ihsan itu melakukan kebaikan pada orang lain tanpa mengharapkan apa-apa balasan. Itu ihsan. Kita buat baik pada orang itu tanpa mengharapkan. Iyalah kalau kita buat baik kepada tadi. Apa yang diinginkan, balasan apa yang diharapkan oleh suami yang menceraikan istrinya dengan perbuatan memberikan bid'ah. Apa kebaikan apa? Mungkin rugi aku. Dahlah aku tak suka. Hati pula berbengkak, kita pula suruh bagi dia. Kalau bagi sesuatu kepada orang dia suka tu mungkin mengharapkan balasan. Ya, saya bagi dia, saya suka dia, mungkin dia pun suka saya bagi dia hadiah. Mungkin mengharapkan balasan. Tapi bila memberikan bid'ah yang jumlahnya tidak sedikit karena dia kaya, apa kebaikan? Apa manfaat yang diharapkan oleh suami daripada orang yang diberinya bid'ah yang dah tak disukai itu? Tidak ada kan? Nah, kebaikan yang dilakukan oleh seseorang pada orang lain tanpa mengharapkan apa-apa balasan. Bahkan dia pun tak tahu. Tak tahu dah tak akan ada balasan daripada orang itu. Itu namanya ihsan. Anak oleh Allah disuruh berbuat ihsan pada mak bapaknya. Wabil walidaini ihsana. Sebab itu apa saja kebaikan yang dilakukan oleh anak pada orang tua, jangan sekali-kali mengharapkan balasan. Namanya ihsan. Allah suruh kita ihsan.
Jadi anak sebenarnya tidak boleh, oh bila begini, mana tahu nanti ayah akan gini, akan ini, nanti jadi akan bagi warisan banyak. Tak boleh. Tidak boleh. Kenapa ya kita tidak boleh marahkan balasan kepada orang tua yang kita berbuat baik kepadanya? Ia karena orang tua telah memberikan kebaikan lebih dahulu kepada kita. Ibarat itu macam berhutang lah tu kita kan. Adapun makruf pada orang tua, contoh dalam ayat yang lain, surah Luqman ada. Jika kedua ibu bapa kamu memaksa kamu untuk melakukan syirik kepada aku, kata Allah. La tuti'huma. Jangan patuhlah. Perintah orang tua kamu yang memaksa kamu untuk buat maksiat, untuk dosa, contohnya syirik. Jangan patuh. La tuti'huma. Dalam hal itu, orang tua kehilangan hak untuk ditaati. Betul? Tapi apa kata Allah? Wasahibhuma fid dunya ma'rufah. Tengok. Dan tetaplah kamu bergaul dengan kedua ibu kamu itu, walaupun kamu tak patuh, tak boleh patuh, tak padanya, walau kamu tak suka dengan arahannya, bergaullah keduanya dengan selama hidupnya, ma'rufan. Tengok. Minta maaf orang tua katalah non-muslim. Anaknya dah muslim. Banyak kan perbuatan orang tua yang tidak disukai oleh anaknya yang dah muslim? Pasti banyak. Ibadahnya ya salah itu, semuanya salah. Wah, hampir semualah perbuatan orang tua yang kaitan dengan amalan-amalan ritual, anak pasti tak suka. Tak sukalah ayah buat itu. Saya tak sukalah mak buat begitu. Memang tak suka. Dan kita wajib tak suka pada benda-benda yang berkaitan dengan Allah. Tapi apakah hanya kerana kita tak suka kepada perbuatan orang tua kita yang buat macam itu, kita jadi alasan untuk tidak berbuat baik? Allah kata jangan. Tetaplah kamu berbuat baik kepada kedua ibu bapa kamu, walaupun hati kamu tak menyukainya. Kebaikan yang kamu lakukan dengan rasa, dengan hati yang tak suka itu namanya makruf. Kebaikan yang kamu lakukan kepada orang tanpa mengharapkan balasan itu namanya ihsan. Dan Allah suka orang muhsin. Masya Allah. Itulah muhsin. Jadi Allah sudah terang-terangan memberitahu kita. Orang muhsin itu orang yang sangat dicintai oleh Allah. Inna rahmatallahi qaribu minal muhsinin. Jelas itu. Surah Al-A'raf ayat 56. Sesungguhnya rahmat Allah, kasih sayang Allah itu sangat hampir dekat dengan orang yang ihsan. Tengok. Jadi kalau kita ingin dihambain kasih oleh Allah, sudah tidak susah-susah jemaah sekalian. Bertindak. Dan ihsan saya katakan tadi, Masya Allah, cakupannya sangat luas. Imam Ibn Taymiyah, yang dianggap sebagai tokoh yang sangat tegas dalam membela tauhid, jangan sampai dicemari dengan syirik. Tokoh yang dianggap sangat tegas dalam membela kesucian syariat. Jangan sampai tercemar dengan amalan bid'ah. Tapi jangan lupa, Imam Ibn Taymiyah juga seorang tokoh pembela ihsan yang sangat-sangat kuat dan tegas. Bukan sekedar mantap dari segi akidahnya, hebat dari segi syariahnya, Ibn Taymiyah juga orang sangat kuat, kokoh dari segi hatinya. Bila seorang yang cukup pandai dan pintar dalam menjelaskan kesucian hati. Terpulang pada jamaah sekarang, istilahnya lah, perkara-perkara berkaitan syariat, apa akhlak pun boleh, ihsan pun silakan, tazkiyatun nafsi pun terserahlah, qalbun salim terserah istilahnya. Nak silakan itu masalah tasawuf, sila gunakan namanya istilah. Oh, itu namanya Ibnu Taimiyah banyak bicara tasawuf, itu bukan tasawuf lah, Ibnu Taimiyah tentang akhlak, sila.
Itu bukan akhlak. Ibnu Taimiyah sedang bicara tentang tazkiyatun nafsi, silakan. Itu kan hanya istilah. Yang penting yang dijelaskan itu perkara yang sahih. Jangan nanti gaduh dengan istilah. Yang satu suka istilah akhlak, yang satu suka istilah ihsan, yang satu fanatik pada istilah qalbun salim, yang satu kuat bagaimana dengan istilah tazkiyatun nafsi, yang satu fanatik sungguh dengan istilah tasawuf, yang lain pula allergic dan akhirnya ihsan yang sebetulnya merupakan tindakan perbuatan tak teramal. Apa untungnya? Akhirnya debat tentang masalah istilah. Yang betul-betul istilah apa? Betul kan ini? Ada ke? Umur kita habis untuk mendoakan sesuatu yang hanya sesuatu itu kita lebih tuntut untuk bertindak, beramal. Apa kata Ibnu Taimiyah? Amal ihsan fahuwa a'ammu min jihati nafsihi wa ahassu min jihati ashabihi minal iman. Ihsan itu istilah yang lebih umum, lebih mencakup. Ihsan itu sendiri istilahnya lebih umum, lebih mencakup, lebih menyeluruh. Tapi lebih khusus bila dibandingkan dengan yang lainnya. Contohnya iman. Contohnya iman. Itu lebih khusus. Iman a'amu min jihati nafsihi wa ahsu min jihati ashabi minal Islam. Iman itu lebih umum. Lebih luas pengertiannya. Bila dibandingkan dengan al-Islam. Jadi Islam itu ibaratnya kalau sesuatu katalah boleh dipecah-pecah, Islam, iman, dan ihsan, Islam itu satu bagian, kecil aja. Bila sebut Islam belum Muslim, kata Ibnu Taimiyah, belum tentu Muslim. Begitulah maksudnya. Bila dia ada iman Muslim, jadi besar. Jadi bila mukmin, maknanya Islam dah masuk dalamnya. Dia juga seorang Muslim. Bila seorang mukmin, pasti Muslim. Tapi, belum tentu muhsin. Allahu Akbar. Bila muhsin itu sudah merangkumi, mencakup ketiga-tiganya. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah tu suka orang muhsin. Oh, maknanya dia mukmin dan juga Muslim. Begitulah maksudnya. Kenapa ihsan yadkhulu fil iman? Wal iman yadkhulu fil Islam. Ihsan itu dimasuki, masuk ke dalamnya iman. Iman itu masuk ke dalamnya Islam. Wal muhsinun akhassu minal mu'minin. Wal mu'minun akhassu minal muslimin. Sehingga muhsin itu lebih khusus, lebih spesial daripada sekadar mukmin. Sehingga kata murid beliau Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, beliau mengulasnya, hadhil manzilah hiya lubbul iman. Manzilah atau kedudukan ihsan itu adalah lubbul iman. Allahu Akbar. Intipati daripada iman. Lub. Inti iman. Waruhuhu, roh iman. Wa kamaluhu, dan kesempurnaan iman. Iman itu sesuatu yang penting kan, Iman? Iya. Iman. Masya Allah, tiang yang sangat penting. Tapi kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, iman yang sangat penting itu mesti ada intinya, mesti ada rohnya, mesti ada sesuatu yang dapat menyempurnakannya. Roh dan sesuatu yang dapat menyempurnakan, dan inti iman itu adalah ihsan. Allahu Akbar. Wa hiya jami'atun lima adaha minal manazil. Ibnu Qayyim bahkan berani mengatakan, ihsan itu yakni manzilah, kedudukan, makom yang merangkumi, mencakupi, meliputi seluruh manzilah-manzilah yang lain. Jamaah boleh kaji dengan serius kitab beliau Madarius Salikin itu. Ada manzil sabar, ada manzil qanaah, ada syukur, ada ubudiyah, ada qanaah, ada tingkatan-tingkatan.
Dalam perjalanan manusia menuju Allah tu ada tingkatan. Nah, kesuatan itu dirangkum, dicakupi dengan ihsan. So, bila ihsan, itu mana orang itu sudah melepasi makom atau manzilah yang lain. Bahasa kami dahulu masa belajar, orang muhsin ini yakni orang sudah sebagai manusia paripurna istilahnya. Manusia paripurna. Apa itu manusia paripurna? Manusia yang sudah sempurna. Secara mudahnya, Islamnya mantap, imannya luar biasa. Tak sempurna macam mana? Bicara tentang bagaimana sabarnya hebat. Macam mana syukurnya, hebat. Macam mana qanaahnya, hebat. Macam mana taubatnya, hebat. Macam mana? Bila sebut muhsin, orang sudah sempurna, paripurna. Paling tinggi. Itu kata Ibnu Qayyim ya, bukan kata saya. Fajami'uha madwiyatun fiha, Allahu Akbar. Semua sifat-sifat yang mulia di dalam agama, sifat-sifat mahmudah di dalam Islam, itu sudah madwiyatun. Sudah dicakupi, diliputi oleh Islam. Wa mimma yashhadu li hadhil manzilah qalu ta'ala. Beliau beralasan, berdalil dengan firman Allah, hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Tidak ada balasan ihsan kecuali ihsan. Tidak ada balasan ihsan kecuali ihsan. Dalam surah Ar-Rahman ni lah. Ar-Rahman 60. Tidak ada balasan ihsan kecuali ihsan. Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Itu kata beliau. Ibnu Qayyim. Ai laisa min jazaa'il in'ami alaikum bil iman wat tauhid ila jannah. Wahai manusia, tidak ada balasan. Tidak ada balasan bagi nikmat yang aku berikan pada kamu, wahai manusia, berupa iman, berupa tauhid, kecuali al-jannah. Jadi ihsan yang pertama, hal jazaul ihsan. Ihsan yang pertama itu dipahami sebagai anugerah Allah kepada kita. Nikmat-nikmat Allah. Nikmat Islam, nikmat iman. Nikmat ihsan. Bila kita sudah memiliki tiga-tiganya, atau bahasa ihsan yang di situ ada iman, ada Islam, Allah tak akan bagi balasan. Kecuali apa? Kecuali ihsan. Ihsan yang kedua itu yakni al-jannah. Allah tak kata hal jazaul iman illal jannah. Ini mencakupi ini. Tidak ada balasan ihsan kecuali ihsan. Ihsan yang pertama yakni itu tadilah. Bila sebut ihsan, di situ ada Islam, ada iman. Ihsan yang kedua maknanya al-jannah. Al-jannah. Tadi saya katakan, bila berbuat baik kepada orang lain, walaupun hati kita tak suka, namanya ma'ruf. Contohnya suami berbuat baik pada bekas istrinya yang diceraikannya kerana derhaka, umpamanya. Rasa bengkak yang ada dalam hati suami kepada istrinya tidak dijadikan alasan baginya untuk tidak berbuat baik. Dia tetap berbuat. Kebaikan yang dilakukan oleh suami dalam keadaan itu namanya ma'ruf. Ma'ruf. Dan jika kebaikan yang kita lakukan kepada orang lain itu tanpa mengharapkan apa-apa balasan. Bahkan kita pun tak nampak apa balasan yang kita akan terima dari orang itu. Itu namanya ihsan. Dan ihsan adalah tindakan, perbuatan.
Saya kata lagi, setiap kita ini diberi peluang ya Mas sekalian. Dan inilah surga. Inilah jalan ke surga. Inilah jalan untuk kita mendapatkan kasih sayang Allah. Ihsan kepada anak ada, Allahu Akbar. Ihsan kepada anak. Sama sekalian, di dalam hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Saat ini kasih contoh ya, sebab ini dalam Al-Quran, 2 ayat telah saya sampaikan. Ya. Saya ingin tambahkan penjelasan ihsannya ya, bukan menjelaskan ayat itu sebab ini bukan pelajaran tafsir. Ya, ini pelajaran mahabbatullah dan poinnya ihsan. Ya Mas sekalian, ada sebuah hadis yang Allahu Akbar. Gimana ya? Kalau kita faham betul lah. Ini hadisnya sahih Bukhari Muslim. Daripada Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. An Aisyah Ummul Mukminin. Habibatur Rasulullah. Minta maaf ya sekali, minta maaf ya Mas Yana. Ya, betul-betul saya minta maaf, saya terpaksa menyampaikan. Marilah kita beradab bila menyebut istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paling tidak kita menyebut katalah Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Maimunah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Kata macam itulah. Wan Hafsah bint Umar Ummul Mukminin Habibatur Rasulullah. Jangan hanya sebut namanya saja. Dulu Aisyah pernah jumpa Nabi. Allahu Akbar, kasonya lah. Minta maaf ya sekali, minta maaf. Ada kadang kita tanpa kita mungkin tak sedari nak menyebut diri sendiri pun disebutkan gelaran dia. Minta maaf. Katalah menyebut diri sendiri. Dulu Ustaz dah bagi tahu. Ustaz dah bagi tahu ni. Ustaz bagi sebut dirinya pun Ustaz. Kalau ada gelaran sarjana ni disebut. Kalau gelaran dapat taitannya disebut. Dulu doktor sudah beritahu pada awak kan, Ustaz Doktor Datuk dah bagi tahu kan bahawa Rasul begini. Ketika cakap itu, ni Ustaz dah beritahu pada jemaah sekalian, dulu Aisyah pernah jumpa Nabi. Minta maaf. Ayat segitu sopan atau tak sopan? Minta maaf, menurut saya itu tidak sopan. Nak menyebut nama dirinya pun disebut Ustaz. Ustaz kata. Belum lagi sebut Datuk, kalau Datuk pun. Sebut isteri Rasulullah, Ummul Mukminin Aisyah, dia kata. Dulu Aisyah pernah jumpa Nabi. Apa kata Aisyah? Sehingga Aisyah itu siapalah? Kita nak panggil jemaah minta maaf. Nak panggil menteri dengan namanya pun kita rasa bersalah. Lagi sekali nak minta maaf, dia minta nak panggil katalah Permaisuri Agung dengan nama begitu di hadapan orang, kita merasa besar, bahkan mungkin kita akan ditangkap di polis. Ini istri Rasulullah, kekasih Rasulullah. Setengah muhadis, perawi-perawi hadis, bila mereka nak memberikan hadis yang bersumber daripada salah seorang isteri Nabi, katalah mereka nak memberikan hadis bersumber daripada Aisyah Ummul Mukminin. Apa mereka kata? Wa an Aisyah As-Siddiqah binti As-Siddiq Habibatu Rasulillah Al-Mubarra'ah minas sama' Ummul Mukminin radhiyallahu anha qalat. Ada satu tradisi akhlak sedang muhaddis bila nak menyebut isteri Rasulullah macam itu punya panjang. Wa an Aisyah as-Siddiqah, daripada Aisyah perempuan yang jujur lagi benar, binti as-Siddiq, anak perempuan kepada lelaki yang jujur lagi benar. Abu Bakar lah tu. Habibatu Rasulillah, kekasih buah hati Rasulullah. Al-Mubarra'ah minas sama', perempuan yang dibebaskan daripada tuduhan keji oleh orang munafik, dan pembebasan datang daripada langit.
perempuan yang dapat pembelaan. Dalam bahasa mudanya, seorang perempuan wanita yang dapat bantuan guaman daripada langit. Ummul Mukminin, ibu sekalian orang yang beriman. Radhiyallahu anha. Allah meridhoi akan dia. Qalat, beliau berkata. Adab muhadis sebut. Ini sekarang ya Allah, sebut dirinya pun Ustaz, sebut istri Nabi hanya namanya. Dulu Aisyah pernah kata, itu Aisyah yang kata, Aisyah mana? Minta maaf, saya tidak ini teguran pada saya sendiri. Kalau saya menyebutnya macam itu, tolong jamaah tegur. Sebab saya betul tu merasa tidak sopan. Guru hadis saya dahulu mengingatkan begitu. Usahakan menyebut dengan sebutan yang mulia, yang menghormati keluarga Rasul. Mencintai Rasul betul dengan mengikuti jejak langkahnya, betul. Tapi apakah menghormati Rasul juga tidak bermakna bila menyebut namanya ya dengan sopanlah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menyebut keluarganya, sebutlah dengan sebutan yang memuliakannya. Hafsah binti Umar, zaujan Nabi Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Ya, dulu si Hafsah dengan Aisyah pernah berpakat. Masya Allah. Jangan ya sekalian ya. Jangan. Katanya kita mencintai Nabi. Tapi itulah, cinta Nabi itu kena ikut ajarannya betul. Tapi apakah cinta Nabi mana kita boleh memanggil Nabi dan istrinya, keluarganya dengan panggilan sembarangan? Ini nak panggil adik-beradik ibu kita pun kita panggil makcik, pakcik, kan? Uncle, auntie. Ada. Kalau kita sebagai anak saudara, panggil adik-beradik mak kita, panggil ayah kita, namanya. Okay. Dianggap sopan di mana? Wah, kita jadi orang putih lah, orang barat lah. Nama siapa waktu itu? Oh, namanya itu yakni Murni. Adik mak namanya Murni. Murni, sini Murni. Anak saudara kita, anak saudara muda, panggil macam, Murni. Malam aku datang ke rumah kau, tak ada. Coba macam mana? Saya yakin, kalau kita panggil makcik kita yang benar Murni dengan Murni, pasti kita akan, anak kurang ajar ini. Anak tak sopan. Itu baru pada makcik. Panggil nama pun tak sopan. Panggil mak dengan namanya. Panggil ayah dengan namanya. Ini istri Rasul. Ini ingatan kepada saya sendiri. Saya ingatan untuk diri saya sendiri. Lillahi ta'ala. Saja. Tolong merasa bersalah begitu. Bukan hanya baru merasa bersalah bila tak ikut Nabi. Memang betul. Tak ikut Nabi wajib merasa bersalah. Tapi hendaklah kita juga merasa bersalah. Panggil keluarga, bahkan orang yang sangat-sangat dicintai oleh Nabi. Dengan nama begitu aja. Jangan ya. Sekali. Dahulu jamaah sekalian, disampaikan tadi hadis. Ihsan itu ya ini amalan. Dan peluang ini Allah berikan semua saja. Bagaimana mungkin Allah kata, aku mencintai orang yang muhsin, kata Allah. Maknanya orang buat ihsan. Kalaulah orang buat ihsan tu, peluang buat ihsan tu Allah berikan pada orang tertentu saja, dan orang tak pernah punya peluang, ya kasihanlah, minta maaf, maksudnya Allah tak adil lah. Bila Allah kata, aku mencintai orang yang muhsin, makna peluang untuk jadi muhsin itu Allah berikan pada semua manusia. Semua manusia. Bukan golongan tertentu saja. Setiap kita, siapapun kita, apapun background kita, status sosial kita. Saya bagi satu contoh. Di dalam hadis Bukhari Muslim, yang diriwayatkan daripada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata, Ja'atni imra'atun ma'ahab natani. Suatu hari,
telah datang menemui aku, ini kata Ummul Mukminin, seorang perempuan yang membawa bersamanya 2 anak perempuannya masih kecil. Seorang ibu datang jumpa saya dan membawa 2 orang anak perempuan yang masih kecil. Tas'aluni, dia datang tu rupanya nak minta sedekah bahasa sekarang. Minta sedekah, ya bahasanya minta makanan karena dia belum makan, apalagi kedua anak kecilnya ini kelaparan. Datang ke rumah aku minta makanan. Malangnya kata Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, falam tajid indi ghairu tamrah wahidah. Dan tidak aku dapati, walam ajid indi, aku tidak dapati di rumahku makanan. Cari, selak sana, buka sana sini. Aku hanya menemukan sebiji tamar. Subhanallah. Di rumah, di keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di rumah kekasih baginda pula Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Pernah satu hari di rumah itu tak ada makanan kecuali sebiji tamar. Ini kekasih Allah nih. Coba bayangkan. Itu rumah Rasulullah. Manusia yang paling dekat dengan Allah. Macam itu. Dibandingkan dengan rumah dan dapur kita. Tolong baca hadis-hadis, tolong didalami dan tolong gunakan hati. Tolong digunakan hati. Nanti hati kita akan, ya Allah, kenapa? Mungkin kita akan merasa malu kepada Rasulullah, merasa bersalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, nikmat sebanyak ini kenapa aku mengeluh? Seperti ais penuh makanan, di meja tak habis dimakan. Allahu Akbar. Fa'ataituha, ya. Karena orang itu nampaknya ibu tadi susah, kedua anaknya belum makan, aku berilah. Aku berikan sebiji tamar itu kepada ibu tadi. Memang jamaah sekalian tidak dapat menghilangkan lapar. Apalagi kan 3 perut. Perut ibunya, perut 2 orang anak, 3 perut loh. 3 mulut dengan 1 biji tamar. Aduh. Ini berlaku di rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di planet bumi, bukan di planet Marikh. Setelah aku berikan kepadanya, kata Ummul Mukminin, faqasamatha bainabnataiha. Ibu tadi membagi tamar itu. Dibagi jadi 2. Separuh diberikan pada anaknya yang seorang, separuh lagi kepada yang lain. Dia sendiri tak makan lah. Ya 1 biji tamar takkan nak ditelan seorang. Dia lapar, tapi anaknya juga lapar. Anaknya ada 2, jadi belahlah. Adakah anaknya sudah hilang kelaparannya? Tak hilang. Sudah kenyang? Belum. Kan hanya dapat separuh tamar. Tumaqamat fakhrajat. Setelah mendapatkan sebiji tamarnya bagi 2 dan bagi anaknya tu, tetamu tadi, ibu tadi berdiri dan keluarlah meninggalkan rumahku, kata Ummul Mukminin. Dah selesai itu saja. Tentulah hati Aisyah Ummul Mukminin pasti tersentuhlah. Allahu Akbar. Walaupun dia telah mampu memberi, tapi Allahu Akbar. Macam manalah hidup orang ini. Datang di rumah Rasulullahnya dapat macam itu. Memang belum puas membantu orang itu. Belum puas. Tapi sekurangnya orang ibu tadi, ya tidak balik dengan tangan kosong lah. Dapatlah manfaat walaupun sedikit.
Apa yang dilakukan oleh Ummul Mukmin ini namanya ihsan. Sebiji tamar. Kalam Allah sudah bergerak itu ya mas sekalian. Rekod amalan bergerak itu. Dan saya tidak tahu sebab jangan tanya pahalanya seberapa. Itu pahala urusan Allah. Tapi yang pasti pahalanya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa saya katakan sangat besar? Seorang perempuan berdosa. Berdosa. Dalam hadis sahih. Beri minuman kepada anjing yang dahaga. Dengan kasutnya, susah payah. Lepas anjing itu, hilang dahaganya, dia pun bersyukur pada Allah kerana berpeluang menyantuni anjing. Perbuatan perempuan durjana pada anjing tadi namanya ihsan. Itu pun ihsan pada anjing yang dahaga. Itu pun menyebabkan dosa yang diampun. Aisyah Ummul Mukmin memberikan makanan kepada manusia. Kalau orang perempuan yang berdosa pun dosa yang terampun karena ihsan kepada anjing. Bagaimana kalau seorang mukmin ihsan pada saudara mukmin? Itu kalau zaman nak bayangkan pahalanya ya. Jadi setelah orang tu pergi, apa kata Ummul Mukminin? Pada halan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dalam kemudian Nabi balik. Nabi balik, masuk rumah. Dan masuk rumah, ingat ya, kita masuk rumah itu makna di rumah itu tak ada makanan. Betul? Karena hanya sebiji tamar itu pun dah diberikan orang. Jangan sekalian kita nak memahami, nak merasakan menghati hadis ini seperti mana? Di mana kita? Di mana kita di hadapan manusia agung yang seperti itu? Allahu Akbar. Fahaddastuhu. Lalu aku ceritalah peristiwa itu kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, tadi ada perempuan, ibu datang, bawa 2 orang anak perempuan kecil, dan kemudian minta makanan. Kita tak ada makanan kecuali sebiji tamar, aku beri dia, aku perhatikan, saya ingat dimakan olehnya, rupanya dibelah dia 2, sebagian separuh bagi anaknya seorang, dan dia tak makan, boleh dibalik. Kasihan ya Rasul. Memanglah dia belum hilang dah laparnya, belum punya anaknya udah, tapi itu yang kita mampu macam mana ya Rasul? Apa Nabi jawab? Ini hadis Bukhari Muslim ya mas sekalian. Man yali min hadhil banati syai'an. Siapa sajalah yang oleh Allah diberikan kewajipan untuk menjadi pelindung. Walayali itu kan wali. Jadi wali ya. Kepada anak perempuan seperti inilah, macam ibu yang datang tadilah. Fa ahsana ilaihina. Nabi gunakan kalimat ahsana. Ahsana ilaihina. Lalu dia, orang diberi amanah tadi, ahsana. Buat ihsan kepadanya. Pada anak perempuan tadi. Melakukan kebaikan. Kan itu buat baik. Anak lapar bagi makanan. Walaupun dia sendiri lapar. Dipeluknya dengan kasih sayang. Allahu Akbar. Kunna lahu sitran minan nar. Maka anak-anak itu yang ia berbuat ihsan kepadanya itu nanti akan menjadi sitrun, penghalang, dinding, penutup, tembok baginya daripada api neraka. Coba jamaah sekarang fikir. Di akhirat orang itu ada dinding tembok yang menghalangi dirinya daripada api neraka. Itu kan benda yang sangat besar, yang dahsyat. Dan itu adalah balasan yang Allah sediakan bagi perbuatan tadi. Bagi menyayangi anak. Pertanyaannya. Kalau itu perbuatan ibu membelah tamar jadi 2. Lalu adakah itu perbuatan remeh-temeh? Bukan. Itu akan perbuatan yang
kecil. Mungkin menurut pandangan kita hari ini, tak ada masalah, macam itu pun bukan benda besar. Takkan macam itu pun kena puji, jauh sekali dapat pingat dan penghargaan. Memang. Tapi tengok Nabi kata, berkat ihsan itulah. Dan itu sajalah ihsan yang mampu dilakukan oleh ibu tadi saat itu. Aku lapar. Kedua anakku lapar. Ini hanya ada sebiji tamar. Bila aku makan, maknanya rasa laparku kurang. Tapi lapar anakku macam mana pula? Tak apalah, aku berikan kepada anakku ajalah. Biar lapar keduanya kurang. Tanpa mengharapkan balasan apa. Coba apa yang diharapkan? Balasan apa yang diharapkan oleh ibu tadi daripada anak kecilnya? Ketika ia memberikan separuh tamar padanya. Apa? Tak apa nak ya, mak mengalah nak. Anak awak kan makan nak. Nanti ingat nak ya, balas ya. Tak ada. Ibu tadi langsung tak terbayang, tak bayang apa agak-agak balasan yang akan diberikan oleh kedua anaknya dengan perbuatan baik ini. Walaupun itu namanya ihsan. Dan Allah sayang pada orang seperti ini. Boleh jadi orang ini orang miskin, ya. Boleh jadi orang kampung, iya. Boleh jadi orang kaya, betul. Coba, adakah perbuatan seperti ini perlu kita diskusikan, berdebat, berlawan hujah? Kan tidak perlu kan? Ya, karena memang ini bukan untuk didiskusikan. Bukan untuk diberdebatkan, diamal. Dan setiap kita ada peluang. Pertanyaannya, jika Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha itu pun mampu berbuat ihsan, walaupun saat itu hanya punya sebiji tamar, masih adakah alasan buat kita untuk tidak berbuat ihsan? Sedang kita bukan hanya punya sebiji tamar, bahkan mungkin punya kebun tamar. Allahu Akbar. Yalah, itu sebiji tamar. Okey, sekarang yang kedua. Jika seorang ibu, perempuan tadi, masih mampu berbuat ihsan kepada kedua anak yang kecil, walaupun saya itu hanya punya sebiji tamar dan Nabi kata itu ihsan. Dan itu akan menjadi pendinding baginya daripada api neraka. Dinding yang Allah buatkan bagi orang itu yang membatasinya daripada api neraka, itulah kasih sayang Allah. Itulah wujud rahmat Allah kepada orang itu. Wujud rahmat Allah. Jemaah sekalian, jika sekiranya Ummul Mukminin radhiyallahu anha Aisyah ini tidak cerita kepada kita, tahukah kita peristiwa yang kita anggap hari ini seremeh dan sekecil itu? Kita tak tahu. Kita tahu karena Ummul Mukminin cerita kepada Nabi. Kemudian sahabat-sahabat akhirnya sampai kepada kita. Dan ini bukan sum'ah ya. Jangan kita, katanya kalau kita buat baik, lalu kita kepada orang, supaya orang tahu itu namanya sum'ah. Tidak. Apa yang disampaikan oleh Nabi, lalu kita ceritakan, apa yang dibuat oleh Nabi sahabat, itu bukan sum'ah. Dan itu sewajibnya situ, namanya tabligh. Kita lain. Kalau kita buat baik, lalu kita cakap pada orang lain, agar orang yang tahu yang kita buat baik, sehingga kita dapat kredit daripadanya, itu sum'ah. Subhanallah. Itu yang saya kata tadi. Bila Allah kata, rahmatullah, inna rahmatullahi qaribun muslimin. Rahmat Allah dekat dengan orang yang berbuat ihsan. Maknanya muhsin itu, ihsan itu, peluang yang lebih pada setiap kita. Jangan kita fikir peluang untuk ihsan itu hanya diberikan oleh pada orang tertentu. Tidak. Minta maaf semiskin apapun seseorang. Sedaif apapun seseorang.
ada peluang untuk buat ihsan. Ingat ya, ihsan kata Imam Ibnu Qayyim, itu makom tertinggi. Makom tinggi. Ini bukan lagi bicara iman ya Mas kan. Ini bukan lagi bicara Islam. Ini bukan sekali hukum halal ke haram. Ini bukan. Jangan nanti jamaah jangan kalau dah bicara ini jamaah jangan pula nanti disibukkan dengan macam mana hukumnya kalau kita bagi makanan tu kita tak makan. Tapi orang itu makan. Kalau kita makan dia lapar. Kalau kita bagi dia kenyang, saya lapar. Itu boleh ke macam tu? Itu jamaah terjebak lagi dalam masalah fiqh. Bukan tak boleh, tapi bila kita sudah bicara ihsan, sepatutnya kita sudah melangkau itu. Islamnya sudah hatam, imannya sudah hatam, baru ihsan. Sebab kalau kita tarik lagi mundur, ya gagal lagi kita nanti ihsan. Oh, kalau begitu tak boleh lah kata itu menurut kata fiqh tak menunjukkan. Gagal lagi kita ihsan. Faham ya maksud saya? Ihsan itu tindakan. Peluang. Sebab kalau berfikirlah dari segi mungkin ya macam mana ya ini. Kalau aku makan nanti macam mana? Kemudian kalau suamiku balik nanti nak makan macam mana? Mana yang lebih utama ya suamiku ataupun orang ini atau mana ya? Nasib baik suami Aisyah itu Nabi. Setelah diberitahu Nabi malah Masya Allah kagum. Nabi kagum dan bangga dengan perbuatan istri tersayangnya. Kamu telah membantu dia untuk mendapatkan sitrum minan nar. Dan saya yakin kalau itu berlaku di kita, pasti kita menangis melihatnya. Kita hanya mampu memberikan bantuannya sedikit, tapi bagi orang itu sudah besar artinya, bahkan dia mampu memberikan pada anak dan dibelah dua kemudian balik. Coba. Tersentuh atau tidak sentuh baca hadis-hadis seperti ini. Nah, ini hadis-hadis yang saya yakin ya Mas Yan, bila kita memahaminya, mempelajari dengan seksama, hati jadi lembut. Percayalah. Nak melembutkan hati itu banyak kaji hadis-hadis seperti ini. So, bila hati lembut, nanti tidak baca hadis-hadis tentang hukum hakam, mudah. Nak baca hadis-hadis tentang halal haram, tentang iman, senang. Syaratnya hati kena lembut dulu. Sebab kalau hati tidak lembut, baca hadis tentang hukum hakam, kila ini boleh, ini kata boleh, panas. Nanti apa pula kalau ini kata boleh, apa pula dia kata boleh. Tapi rasanya, ya itu jadi panas tu. Coba kalau hati lembut. Hati sudah lembut, sudah sejuk, bacalah pendapat yang berbeza manapun. Pasti kita tetap kalau bahasa saya, tetap dengan berkepala dingin. Kepala sejuk. Oh, ini kata macam ini. Alasannya begini. Ya, relax. Tetap. Okay. Oh, kalau itu saya pilih yang ini. Bukan. Oh, ini apa? Panas sebab apa? Hati belum lembut. Untuk melakukan hati, cobalah pelajari dan dengan tekun. Hadis-hadis yang seperti itu. Itu ihsan kepada anak. Kan ihsan ini luas cakupan dia. Yang kata Imam Al-Qurtubi tadi, apa saja yang kita berikan pada orang lain, yang kita buat, yang kita ucapkan, dan memberi manfaat. Itu ihsan. Itu ihsan. Ada orang jatuh, kita tolong naikkan. Ihsan. Ada orang tunggu depan kaunter, nak isi borang, melambat sangat tak tahu, lalu kita isikan pasal tak tahu. Nak isi borang di immigration tak tahu bahasa orang putih. Bahasa orang putih, dia orang sawo matang. Kita jadi gini. Ihsan. Dan peluang itu kan sangat banyak ya Mas, setiap hari. Tengok ada kawan itu, nampak tu macam pakcik tu dah berumur tu. Dari tadi pusing nak cari tempat parking tu. Saya tak ada tempat parking depan tu, saya nak ni. Tapi tak apalah, saya dulukan pakcik lah. Saya cari yang lain, saya muda lagi. Saya parking jauh, jalan tak apa. Pakcik tu tapi sudah berumur. Ihsan. Queue panjang di post office ke, di counter bank ke, tengok nampak macam itu orang tua tu, insya-Allah tu, bawa bayi pula.
Tengok nombor giliran lama. Tak apalah, kita suruh ihsan. Naik MRT. Penuh pula, maksudlah peak hour. Kita duduk, tapi tengok ada orang yang dah berumur bergayut. Macam nak tumbang aja. Kita berdiri dari tempat duduk, suruh kita suruh dia duduk. Ihsan. Peluang ni luas je macam ni. Dan yakinlah, Allah suka orang muhsin. Di situlah. Dan ihsan ni perbuatan sehari-hari. Dalam rumah tangga, jelaslah suami suruh ihsan pada isteri, isteri suruh ihsan pada, jelas sekali tu. Nabi kata, ala wa haqquhunna alaikum. Ketahuilah wahai suami, hak isteri kamu terhadap kamu, kewajiban kamu atas mereka, antuh sinu ilaihim. Ihsan. Ihsan dalam apa ya Allah, ya Rasulullah? Fi kiswatihinna, dalam bab pakaian. Wa ta'amihinna, dalam bab makan minum. Beri kecukupan pakaian, makan minum tanpa mengharapkan balasan. Kalau suami beli pakaian, katalah di shopping kompleks dengan pakaian-pakaian yang branded. Wah, yang sehelainya baju kemeja pun RM900. Maklum beri di British India. Suami British India. Kemeja pun 900 paling murah. Ya, untuk isinya pun janganlah diberikan di pasar malam. Itu tidak ihsan. Itu tidak ihsan namanya. Tengok, luar biasalah, luas pengertian dia. Ya. Ihsan kepada jar, jelas. Ya. Jelas sekali, wabil wali dari ihsanan kepada orang tua, dil kurba, wal yatama, wal masakin, wal jari dil kurba, banyaklah. Ihsan pada anak yatim, ihsan kepada orang miskin. Ihsan pada seluruh manusia. Qulu linnasi husnan. Pernah kan baca ayat Quran situ? Qulu linnasi husnan. Ucapkan perkataan yang baik. Itu ihsan. Kita yang berjamakan muhsin. Dan orang muhsin itu orang yang sangat dicintai oleh Allah. Jadi untuk mendapatkan cinta Allah pada kita ni, tak semestinya kita duduk di masjid di atas tingkap sembahyang semata. Tidak. Di dapur boleh, di pasar boleh, di supermarket boleh, di kaunter bank boleh. Ini mana lagi? Di kebun boleh. Siang malam boleh. Tak kenal masa dan tempat. Dan ingat, ganjarannya sangat besar. Karena bak kata Ibnu Taimiyah, bak kata Ibnu Qayyim, ihsan dan orang muslim telah berada di makom tertinggi. Bila sudah berada di manzilah itu, Islam, iman, muslim, mukmin sudah masuk di dalamnya. Jadi jangan salah paham ya. Kalau kita khususkan pikiran kita ini, fokuskan pada ihsan, jangan bermakna iman dan Islam itu tak penting. Bukan. Saya selalu mengatakan Islam, iman, ihsan itu 3 unsur dalam agama kita yang boleh dibezakan tapi tak boleh dipisahkan. Begitulah maksudnya. Dibezakan boleh, memang pengertian Islam berbeza dengan pengertian iman. Tak sama dengan pengertian ihsan. Tapi dalam pengamalan sehari-hari tak boleh dipisahkan. Tidak boleh. Tidak boleh dan tidak mungkin orang muslim saja tapi tak mukmin. Mana mungkin? Tidak mungkin dia muslim dan mukmin saja tapi tak muhsin. Ketiga itu kena di sebentar. Tapi kalau dia sudah muhsin dan istiqomah dalam ihsannya, pasti dia mukmin dan juga muslim. Karena itu yang paling tinggi. Yang paling tinggi. Karena muhsin itu satu imalan. Nah, imalan. Okey, kalau kita belajar umpamanya apa ya hukum memberi salam kepada orang ini, kalau jumpa salam. Nah, itu bicara Islam. Itu bicara hukum hakam kan? Itu bab Islam. Pengamalannya itu jadi ihsan. Oh iya rupanya.
Hak orang mukmin atas orang Muslim itu ada 6. Apabila kau jumpa, bagi salam. Bila bagi salam, jawab. Bila panggil, bila sakit. Oh ya, faham. Dan hukum memberi salam itu wajib, menjawabnya. Hukum memberi salam itu sunat, menjawabnya wajib. Hukum begitu. Oh ya, faham. Maknanya bila sudah faham, kita fahamlah tentang hukum Islam itu. Katalah bila kita masuk ke bilik ujian, pemeriksaan, tulis atau tulisan, lulus lah. Dapat mumtaz lah. Tapi adakah kita berhenti di situ? Tak boleh. Mana ihsannya? Saya tahu orang sakit itu ada hak untuk dilawat. Dan sudah saya sakit. Ya lawatlah. Itulah ihsan. Saya tahu orang Muslim itu ada hak bila menjemput, kita wajib datang ke susah. Dan dia sudah jemput. Menjemput kita hukumnya sunat. Datang wajib. Ini sudah tahu tapi tak ada alasan tak datang. Macam mana? Di mana ihsannya? Yalah dia jemput. Walau dia jemput kita tak wajib. Orang menjemput kita ni tak wajib bersilan. Tapi bila kita sudah jemput tanpa uzur syar'i, wajib datang. Jangan dianggap remeh. Memahami hukum hakam tentang jemputan itu Islamnya. Allah tak suruh kita berhenti pada Islam sahaja. Muhsin, itu kemuncaknya. Ya, itu kemuncaknya. Dan inilah yang, ya memanglah panjanglah bicaranya aja Mas Filan. Tapi kalau kita melihat di dalam Al-Quran, saya ingin tunjukkan satu aja ya, ayatnya dalam Al-Quran ya Mas Filan. Coba lihat firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah An-Nahl ayat 90. Coba. An-Nahl 90. Sudah? Tolong lihat ya, karena ini penting supaya kita dapat betul-betul memahami. Dalam surah An-Nahl ayat 90, di situ ada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berbunyi, Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan, dan seterusnya ila akhir ayat. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Sesungguhnya Allah menyuruh, memerintahkan, memberi taklif perintah kepada kamu. 1. Berlaku adil. 2. Berlaku ihsan. Masya Allah. Adil dan ihsan mana dua benda yang berbeza. Adil lain, ihsan lain. Walaupun mungkin ada persamaannya. Lalu apa makna adil, apa makna ihsan? Yang tentunya bila Allah suruh kita adil, baru wal ihsan, dari susunan bahasa ini jangan masukkan. Ini kalau kita lihat dalam Lamasak Bayaniyah, Asrarul Balaghiyah. Siapa yang majlis pasti akan dapat maklumat. Oh, mana Allah sebut dahulu yang penting, kemudian yang terpenting. Yang baik dan yang lebih baik. Yang utama dan lebih utama. Adil itu penting. Ihsan lebih penting. Adil itu utama. Ihsan lebih utama. So itu disebut selepasnya. Apa maknanya? Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, secara mudah beginilah pengertian adil dan ihsan dalam ayat inilah. Kedua-duanya mulia. Kedua-duanya Allah suka. Al-adlu an tu'ti ma'alaika wa ta'khud malaka. Ditakrifkan adil itu sebagai an tu'ti ma'alaik wa an ta'khud malak. Adil itu engkau memberikan
sesuatu yang menjadi kewajipanmu dan mengambil sesuatu apa yang jadi hakmu. Adil, paham? Memberikan sesuatu yang jadi kewajipan kita dan mengambil apa yang jadi hak kita. Itu namanya adil. Kita punya hutang kepada B. Berapa hutangnya? 100 ringgit. Kita punya hutang. Pernah pinjam. Maka kita wajib memberikan kepada B. Berapa? 100. 100 ringgit adalah kewajipan yang mesti kita bayar kepada B. Maka kita adil. Kita adil. Karena kita telah memberikan apa yang jadi kewajipan kita. Kita wajib bayar 100, kita bagi 100. B ada hak. Karena dia pernah meminjamkan pada kita 100, dia ada hak untuk dapat balik. Berapa? 100. Bila B mengambil daripada kita 100, karena itu haknya, B adil. Kita bagi 100, kita adil. B ambil balik 100, adil. Adil itu seperti itu. Memberikan apa yang jadi kewajipan, menerima apa yang jadi hak. Jamaah sebagai majikan punya pembantu. Untuk perjanjian tiap bulan pembantu dapat sekian. Tiap bulan kita bagi dia sesuai dengan yang kita janjikan. Kita adil karena kewajipan kita membayar sejumlah amount sebelah itu. Pembantu kita mendapatkan haknya sesuai dengan haknya, dia adil. Selamat. Selamat. Nanti dia tidak akan tuntutan. Oh, hebat tuh. Hebat. Ihsan lebih hebat. Yang ihsan itu apa? Antu'ti aktar mimma alaika wa ta'khud aqal mimma laka. Ihsan itu engkau memberi lebih daripada yang wajib dan engkau mengambil kurang daripada yang engkau berhak. Macam mana tu? Kita beli barang, pasar malam. Bazar Ramadan. Cik, biar ni cik, tolong bungkuskan ni, bla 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 bla. Berapa cik semuanya? RM20. Orang itu kata RM20. Kita pun keluarkan duit RM20. Ni cik, RM20. Kita wajib bayar RM20. Karena kita dah bayar RM20, karena itu kewajipan kita, kita adil. Orang itu menerima RM20 sebagai karena itu hak dia, dia adil. Yang ihsan macam mana? Kita wajib bayar hanya RM20 karena dia kata RM20. Sebagai pembeli kan wajib bayar. Tapi kita bagi dia RM25. Kita bagi RM25. Cik, apa cik ni? Bagi RM25. Orang tu, ini lebih ni. Ya, memang saya wajib bagi. Saya sebenarnya hanya wajib bagi encik harga ni 20. Tapi tak pasal bagi 25. Tapi karena saya ingin ihsan. Saya ingin jadi orang muhsin. Saya tak hanya ingin jadi orang adil. Oh iya. Ya, karena Allah suka cinta pada orang muhsin. Saya bagi 20. Si penjual itu rupanya pernah belajar sama. Si penjual pernah belajar sama. Oh gitu. Kalau itu cik, saya pun tak nak berlaku adil. Kalau saya terima 20 saja, saya adil. Saya mau jadi orang muhsin supaya Allah suka. Habis macam mana? Saya nak ambil 15 saja cik, katanya. Nak ambil 15. Kita bagi 20. Dia sebut 25. Dia sebenarnya berhak ambil 20 ringgit karena itu harganya. Dia ambil 15. Dia ambil kurang dari yang ia berhak. Saya ambil 15. Saya pun ingin jadi encik, jadi orang muhsin. Kita yang membeli disayangi oleh Allah, dia menjual disayangi Allah. Habis macam mana yang lebihnya? Baki ada apa? 10 ringgit. Tengok. 10 ringgit. Tak ada yang berhak. Kita tak mau, dia pun tak mau. Akhirnya kemana larinya? Tabung masjid. Tabung masjid. Sebab itu jam saya membentras kemiskinan, membasmi kemiskinan, menghapus kemiskinan, menuktahkan kemiskinan. Teorinya senang.
jika setiap orang Muslim mengamalkan ihsan. Bagi lebih, ambil kurang. Coba kalau setiap jual beli itu berlaku begitu. Satu petang saja pada bulan Ramadan, pasar Ramadan, berapa ribu ringgit yang dihasil di pasar itu. Yang orang tak nak, pembeli tak nak, penjual tak nak, masuk tabung masjid. Tak kaya aja mas kan. Lalu masjid pula bagi pada imam sekian, pasal sekian. Imam gajinya berapa? Oh, imam dapat gaji RM1,000 umpamanya. Imam kata, oh, kalau saya terima RM1,000 itu hak saya. Saya adil. Saya tak mau. Sempena Ramadan saya ingin mendapat kasih yang Allah. Saya ingin jadi orang muhsin. Lalu imam ambil RM700. Ada 300 lagi. Lebih. Bayangkan. Kalau semua itu muhsin karena dia inginkan kasih sayang Allah. Jangan tahu. Bukan hanya masjid, bukan hanya pertubuhan, bukan hanya kampung, bukan negeri, negara akan punya kelebihan duit. Bukan defisit lagi. Tapi sudah surplus lah mananya. Lebih ni mana dapat duit ni? Oh, rupanya ramai orang muhsin. Galakkan ihsan. Itu peranan orang Islam. Orang Islam ini boleh menyumbang pada kemakmuran negara. Ya. Rumah tangga akan bahagia jika setiap yang ada rumah tangga itu mengamalkan ihsan. Bagi lebih, ambil kurang. Pasti lebih duitnya. Tapi bukan sekadar hidup kita sejahtera, Allah suka. Coba siapa di antara kita yang tidak mau disukai, dicintai oleh Allah? Tak ada. Tapi bila Allah beritahu, kalau kamu mau aku cintai, mau ya Allah, nak ya Allah. Kalau kamu mau aku cinta kamu, kamu mesti buat ihsan. Yang ihsan tu kami tak nak lah. Tuh, macam mana kita mau Allah cinta kita, tapi kita tak mau buat apa yang Allah tetapkan. Kalau setakat adil aja, itu biasalah. Nanti kamu dapat pahala lah. Kalau setakat adil, Allah bagi pahala. Kalau ihsan bukan pahala, cinta, mahabbah. Oh, ribut muslim. Dan peluang ini terbuka bagi setiap insan. Yang saya kata tadi tidak perlu didiskusikan. Tidak perlu diberdebatkan. Tidak perlu jadi saring serang menyerang. Tak perlu amal. Karena ini kaitannya pada kita masing-masing. Orang yang sudah beramalkan ihsan, beruntung dia. Kita yang belum beramalkan ihsan, walaupun dah faham, rugi kita. Itu kuncinya. Sengaja jamaah sekalian, saya tambahkan, saya perdalam ini, dan sebenarnya masih banyak, karena terus terang, secara pribadi ya, terus terang pribadi ya. Ya, saya selalu mengatakan, seiring dengan bertambahnya usia, saya sebenarnya sangat tertarik tajuk-tajuk seperti ini dalam agama kita. Bukan maknanya tajuk iman, tajuk hukum hakam tak minat, bukan begitu. Tapi tajuk ini sangat menyentuh. Hadis yang saya baca tadi, Allahu Akbar. Lalu kita bayangkan, ya Allah, lalu di mana kita di hadapan keluarga Nabi yang itu rasa, hati tiba jadi lembut, jadi takut, jadi, dan itu mustahak lah bagi saya. Itu ya, mudah-mudahan diberkati. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.